The ceremonial power due for review is a power to preside over public universities as chancellor, which is a relic of a bygone era. In this new century, where our goal is to increase the number of public universities and establish them as bastions of free thought, academic administrators must be fully empowered to run our universities. Amainda mambo amene tikuonera pano pawo tsopano ndi umene pachizungu akutcha kuti robbing kapena kuti kuwaveka mkanjo a president yathu, kusonyeza kuti tsopano university yathu ili ndi chancellor. Monga mukudziwira tinali ndi a vice chancellor associate professor Nancy Chitera, pano tsopano tikhala ndi a chancellor amene ndi a president yathu. Ndi mwambo kuchitikawo ndi kuwaveka momwe amachitira mwambo wa ufumu, kuveka ndithu ufumu, kusonyeza kunena kuti a president yathu tsopano kapena kuti university yathu tsopano ili ndi chancellor. Thank you so much, Chancellor. I will now read a few congratulatory messages that have been sent in by different individuals and organizations congratulating our president on becoming the Chancellor of the Malawi University of Business and Applied Sciences. The first congratulatory message is coming from NBS Bank, and it says, on behalf of the board, management, and staff of the NICO Group, we extend our heartfelt congratulations to His Excellency the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, on his installation as the first Chancellor of the Malawi University of Business and Applied Sciences, MUBUS.